J'ai vu Romain verrouiller les portes de la salle de sport ce soir-là. Et mon cœur s'est emballé comme un cheval fou dans la nuit parisienne. Dans l'ombre des haltères et des miroirs. Nos regards se sont croisés. Chargés d'un désir interdit qui promettait des tempêtes émotionnelles. C'était le début d'une histoire d'amour entre deux hommes. Pleine de passion. De trahison et de luttes intérieures qui allaient nous déchirer l'âme. Je m'appelle Cyprien. Et ce soir d'automne à Paris. Alors que les feuilles jaunies tourbillonnaient sur les trottoirs du Marais. Je restais tard à la salle de sport. Romain. L'entraîneur charismatique avec ses yeux verts perçants et son sourire qui illuminait la pièce. Avait décidé de fermer plus tôt. Mais il m'avait vu. Essoufflé après ma série de pompes. Et il avait hésité. Reste un peu. Cyprien. Avait-il murmuré. Sa voix grave résonnant dans le silence. Mon pouce accéléra. Était-ce le début de quelque chose? Ou simplement la fatigue qui me jouait des tours? Dans ma tête? Les pensées tourbillonnaient comme un ouragan. J'avais toujours caché qui j'étais vraiment. À 28 ans. J'étais un avocat prometteur dans un cabinet du quartier des affaires. Portant des costumes impeccables et feignant l'intérêt pour les femmes lors des dîners professionnels. Mais au fond de moi, un vide béant hurlait. Romain, avec ses 30 ans, semblait si libre, si assumé. Il parlait ouvertement de ses sorties dans les bars gays du Marais. De ses amitiés avec des artistes queer. Moi, je me contentais de l'observer. Envieux de cette assurance que je n'avais pas. Ce soir-là, après l'entraînement, nous nous sommes assis sur les bancs. Une bouteille d'eau partagée entre nous. « Pourquoi tu restes si tard ?» demanda-t-il. Son regard plongeant dans le mien. Je haussai les épaules. Mais intérieurement, je bouillonnais. Parce que c'est le seul endroit où je me sens vivant. Où je peux te voir sans masque. Pour évacuer le stress du boulot. Répondis-je platement. Il rit. Un rire chaud qui me fit frissonner. Le stress. Ou peut-être autre chose? Son ton était taquin. Mais ses yeux trahissaient une curiosité plus profonde. Nous parlâmes pendant des heures. De la vie à Paris. De la pression sociale. De l'amour. Romain me raconta son coming out à 18 ans. La rupture avec sa famille conservatrice de Provence. Ils m'ont dit que j'étais une honte. Confia-t-il. Sa voix tremblante. Comment peut-on rejeter son propre fils pour qui il aime? Pensais-je. La rage montant en moi. Moi. Je n'avais jamais osé. Mon père. Un militaire à la retraite. M'aurait probablement renié. Ma mère. Pieuse catholique. Prierait pour mon âme damnée. Au fil des jours, nos rencontres devinrent rituelles. Après la fermeture, nous discutions. Rions. Partagions des secrets. Un soir, sous la pluie battante, il me raccompagna chez moi dans le métro. Nos épaules se frôlaient. Et je sentais une étincelle. Est-ce de l'amour? Ou juste une illusion? Me demandais-je. Le cœur serré. Romain semblait sentir mon trouble. Cyprien. Tu sais que tu peux me parler. N'est-ce pas? Murmura-t-il. Je hochai la tête. Mais les mots restaient coincés. Puis vint le premier baiser. C'était lors d'une fête au canal Saint-Martin. Où des amis communs nous avaient invités. L'alcool aidant. Nous nous isolâmes sur un pont. Ses lèvres touchèrent les miennes. Douces et insistantes. Mon monde bascula.
Enfin. Je vis? Pensais-je. Les larmes aux yeux. Mais la peur suivit aussitôt. Et si quelqu'un nous voit? Et si cela détruit tout? Notre relation s'épanouit en secret. Des promenades le long de la Seine. Des dîners cachés dans des bistrots discrets. Romain était passionné. Me couvrant de compliments. Me faisant sentir désiré. Tu es beau. Cyprien. Avec tes cheveux noirs et ton regard intense. Disait-il. Moi. Je l'adorais pour sa force. Sa vulnérabilité cachée. Mais des doutes planaient. Il recevait des appels mystérieux. S'absentait parfois sans explication. Qu'est-ce qu'il me cache? Me tourmentais-je la nuit. Un jour, lors d'une dispute anodine sur nos emplois du temps, il craqua. J'ai une vie compliquée. Cyprien. Ne pose pas trop de questions. Sa voix était dure. Et je sentis un mur se dresser. Pourquoi cette distance? Est-ce que je ne suis qu'une passade? La jalousie me rongeait. Je commençais à fouiller. À observer. Et un soir, en le suivant discrètement après la salle, je le vis entrer dans un appartement du quartier latin, embrassant un autre homme sur le seuil. Le choc fut violent. Trahi. Comment a-t-il pu? Pensais-je. Les poings serrés. Je rentrai chez moi. Enragé. Pleurant. Le lendemain, je l'affrontai. Qui est cet homme? Hurlai-je. Romain blêmit. C'est mon ex. Mais c'est fini. Mensonge? Vérité? Mon cœur se brisait. Nous nous disputâmes. Des mots cruels fusèrent. Tu n'es pas prêt pour ça. Cyprien. Tu vis dans le mensonge. Lança-t-il. Et toi? Tu me trompes. Rétorquai-je intérieurement. Malgré tout, nous nous réconciliâmes. L'amour était plus fort. Mais les graines du doute étaient semées. Romain m'avoua son passé, une relation toxique avec cet ex. Julien. Qui le harcelait encore. J'essaie de m'en défaire? Dit-il. Les yeux humides. Je le crus. Mais la peur persistait. Et si cela recommence? Les mois passèrent. Notre lien se approfondit. Nous parlions de l'avenir. De voyager ensemble en Provence. De défier le monde. Mais ma famille pressait pour un mariage hétéro. Trouve une gentille fille. Cyprien. Disait ma mère. Comment leur dire? Me torturais-je. Puis vint le premier grand conflit. Romain voulait officialiser notre relation. Assister à une pride ensemble. Soyons fiers, insistait-il. Moi. Terrifié par les conséquences professionnelles. Je refusai. Pas encore. Suppliai-je. Il se sentit rejeté. Tu as honte de moi, accusa-t-il. Non. J'ai honte de moi. Avouai-je en silence. La tension monta. Des silences pesants. Des regards fuyants. Un soir, après une énième dispute, il partit en claquant la porte. Est-ce la fin? Pensais-je. Effondré. Le lendemain, Romain revint. Les yeux rougis. Pardonne-moi. Cyprien. J'ai peur de te perdre. Nous nous embrassâmes.
Mais une ombre planait. Combien de temps cela durera-t-il? Me demandais-je. Notre amour était un feu ardent, mais fragile face au vent de la société. Paris, avec ses rues romantiques, devint le théâtre de nos joies et tourments. Nous nous promenions au jardin du Luxembourg, main dans la main quand personne ne regardait. Romain me racontait des anecdotes de sa jeunesse. Ses rêves d'être écrivain. J'écris sur l'amour interdit. Confia-t-il. Comme nous? Pensais-je. Ému. Mais les secrets s'accumulaient. J'appris par hasard que Romain avait un enfant d'une relation passée avec une femme. Avant son coming out. C'était une erreur de jeunesse. Expliqua-t-il. Le choc, un fils de 5 ans. Qu'il voyait en cachette. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Hurlai-je intérieurement. La trahison me brûlait. Tu as une double vie, l'accusai-je. Il pleura. S'expliquant, peur de me faire fuir. Je t'aime, Cyprien. Plus que tout. Je le crus à moitié. Mais le doute rongeait. Et si c'est plus compliqué? Ma propre hypocrisie me hantait, je n'avais toujours pas parlé à ma famille. Un week-end. Nous partîmes à Versailles, espérant raviver la flamme. Les jardins magnifiques. Mais nos cœurs lourds. Là, Romain me demanda en mariage. À genoux sous un arbre centenaire. Épouse-moi. Cyprien. Soyons ensemble pour toujours. Les larmes coulèrent. Oui. 1000 fois oui. Pensais-je. Mais la réalité frappa, en France. Le mariage gay était légal. Mais ma famille? Mon travail? Je hésitais. Et cela le blessa. Tu n'es pas prêt, dit-il. Amer. Nous rentrâmes en silence. Pourquoi suis-je si lâche? Me reprochai-je. Puis vint la révélation choc. En fouillant son téléphone au oui. La jalousie m'avait poussé là où je découvris des messages de Julien. Son ex. Parlant de retrouvailles intimes. Trahi à nouveau. Le monde s'effondra. Je l'affrontai ce soir-là dans notre appartement partagé en secret. C'est vrai? Tu couches avec lui, criai-je. Romain nia d'abord. Puis avoua une rechute. C'était une erreur. Sous l'alcool. Pardon. Mais la douleur était insoutenable. Comment pardonner? Pensais-je. Le cœur en miettes. Nous nous séparâmes cette nuit-là. Des mots durs échangés. Tu n'es qu'un menteur, lui lançai-je. Et toi? Un coward. Rétorqua-t-il. Seul dans mon lit. Je ruminais. Pourquoi l'amour fait-il si mal? Dans ce monde où être gay est encore un combat. Pourquoi nous blessons-nous mutuellement? Les nuits étaient interminables. Hantées par des souvenirs, son rire. Ses caresses tendres. Des semaines passèrent sans nouvelles. Je me noyais dans le travail, évitant la salle de sport. Mais Paris me rappelait lui partout, la tour Eiffel illuminée. Comme nos nuits d'amour. Un jour, un ami commun m'apprit que Romain luttait contre la dépression. Son passé le rattrapant. La culpabilité m'envahit. Suis-je responsable? Pensais-je. Je décidai de le contacter. Un message timide, on peut parler? Il accepta. Nous nous retrouvâmes dans un café du Montmartre. Sous un ciel gris. Il avait maigri. Ses yeux cernés. Je t'aime toujours.
Cyprien. Mais j'ai merdé. Il m'expliqua tout, Julien le manipulait. Utilisant l'enfant comme levier. C'est du chantage émotionnel. Mon cœur se serra. Pourquoi n'as-tu pas confié plus tôt? Mais je compris, la peur. Comme la mienne. Nous parlâmes des heures. Déversant nos âmes. Je lui avouai ma lâcheté. J'ai peur du rejet. Il me prit la main. Ensemble. On peut affronter. Une lueur d'espoir. Mais le destin frappa. Ma mère découvrit des photos sur mon ordinateur. Elle m'appela. Hystérique. C'est quoi ça? Tu es homosexuel? Le mot craché comme une insulte. Oui. Maman? Et j'en suis fier. Voulus-je dire? Mais les mots s'étranglèrent. La confrontation familiale fut un ouragan. Mon père. Rouge de colère, pas sous mon toit. Ma sœur. Plus compréhensive. Tenta de calmer. Mais le mal était fait. Ils me donnèrent un ultimatum, choisis ta vie normale ou pars. Effondré. Je courus chez Romain. Il m'accueillit. Me serrant fort. On va s'en sortir. Pour la première fois. Je me sentis soutenu. Peut-être que l'amour vrai commence par la vérité. Pourtant. Les épreuves continuaient. Julien réapparut. Menaçant de révéler tout à l'employeur de Romain si nous ne rompions pas. Il est jaloux. Possessif. Expliqua Romain. Nous décidâmes de porter plainte. Mais la peur nous rongeait. Dans cette tourmente. Notre lien se renforça. Des nuits à discuter. À pleurer ensemble. Je ne veux pas te perdre. Murmurai-je. Moi non plus. Répondait-il. Un soir. Lors d'une manifestation pour les droits LGBT à la Bastille. Nous marchâmes main dans la main. Pour la première fois. Publiquement. C'est libérateur. Pensais-je. Malgré les regards. Mais Julien nous suivit. Provoquant une scène. Romain est à moi, hurla-t-il. La foule s'agita. Mais Romain le repoussa fermement. C'est fini? Julien. Laisse-nous. La police intervint. Et ce fut le début de la fin pour ces manipulations. Soulagés. Nous rentrâmes. Plus unis. L'amour triomphe des ombres. Espérais-je. Pourtant. Les cicatrices restaient. Ma famille me bannit temporairement. Et au travail. Des rumeurs circulaient. Un collègue homophobe me harcela subtilement. Pourquoi tant de haine? Me demandai-je. L'âme en peine. Romain. Lui. Luttait pour la garde partagée de son fils. Elliot. Je veux qu'il connaisse son père. Disait-il. Je l'admirais pour ça. Mais intérieurement, je jalousais cet enfant qui avait une part de lui. Suis-je égoïste? Nous décidâmes de cohabiter officiellement. Dans un petit appartement à Belleville. Les matins étaient doux, café partagé. Baisers volés. Mais les nuits. Hantées par des doutes. Et si Julien revient, murmurai-je. Romain me rassurait, on est plus fort. Un jour, Elliot vint pour la première fois. Un petit garçon aux yeux verts comme son père. Timide mais curieux. T'es l'ami de papa, demanda-t-il.
Plus que ça. Pensais-je. Souriant. Romain nous observa. Ému. Ce moment c'est là quelque chose, une famille naissante. Mais le passé ressurgit. Ma mère m'appela. Repentante. J'ai prié. Cyprien. Je veux comprendre. Une lueur d'espoir. Nous nous retrouvâmes dans un parc. Elle pleura. Avouant ses peurs. J'ai grandi dans une époque différente. Moi aussi. J'ai peur. Confiai-je. Petit à petit. La réconciliation s'amorça. Au travail, je décidai de m'assumer. Lors d'une réunion, je parlais ouvertement de mon partenaire. Des silences, puis des applaudissements. Pas tous hostiles. Réalisai-je. Pourtant, un coup dur arriva. Romain reçut une lettre anonyme, accusant Julien d'avoir volé des documents de son travail passé. C'est du sabotage, s'exclama-t-il. Nous enquêtâmes, découvrant que Julien avait orchestré pour le discréditer. La confrontation fut intense. Dans un café. Face à Julien. Romain explosa, « Pourquoi tu fais ça ?» Julien. Les yeux fous, parce que je t'aime encore. Un amour toxique. Pensais-je. Horrifié. Nous portâmes plainte pour harcèlement. Le procès fut un calvaire. Ravivant des blessures. Témoigner publiquement de notre relation fut terrifiant. Mais libérateur. Pour Elliot? Pour nous? Me répétais-je. Pendant ce temps, notre amour évoluait. Des voyages en Normandie. Des promenades sur les plages. Romain écrivit un livre sur son histoire. M'incluant. Tu es mon muse. Dit-il. Et toi? Mon encre. Mais une crise majeure éclata. Elliot tomba malade. Une grippe sévère. À l'hôpital. La mère refusa ma présence, t'es pas de la famille. Romain défendit, si. Il l'est. Le conflit familial s'envenima. Seul dans la salle d'attente. Je ruminais. Suis-je prêt pour ça? Pour les batailles incessantes? Romain vint. Épuisé. Merci d'être là. Nous nous serrâmes. Unis face à l'adversité. Elliot guérit. Et cela renforça nos liens. La mère, touchée, accepta progressivement ma place. L'amour ouvre des portes. Pensais-je. Puis vint l'anniversaire de notre rencontre. Romain organisa une surprise, un pique-nique au Champ de Mars. Là, il renouvela sa demande. Épouse-moi. Pour de vrai. Cette fois. Sans hésitation, oui. Les préparatifs furent joyeux. Mais teintés d'angoisse. Ma famille accepterait-elle? Au mariage. Dans une petite mairie parisienne. Mes parents vinrent. Ma mère pleura de joie. Mon père, stoïque, serra la main de Romain. Un miracle? Pensais-je. Mais le destin est imprévisible. Juste avant la cérémonie, Julien réapparut. Ivre. Hurlant des insultes. Vous ne méritez pas le bonheur. La sécurité l'évacua. Mais le choc persista. Pourquoi tant de haine? Le mariage eut lieu. Émouvant. Nos vœux, dans la joie et la peine. Je t'aimerai.
Des applaudissements. Des larmes. Pourtant. Post-mariage. Des doutes ressurgirent. Romain semblait distant. Préoccupé par son livre. Qu'est-ce qui ne va pas, demandai-je. Il avoua, j'ai peur de te décevoir. Mon passé. Nous tous avons des ombres. Le rassurai-je. Un soir, une dispute éclata sur l'éducation d'Elliot. Tu veux le protéger trop, accusai-je. Et toi? Tu es trop rigide. Rétorqua-t-il. Des mots blessants fusèrent. Est-ce la fin du honeymoon? Nous nous réconciliâmes. Mais la tension montait. Puis, un appel, Julien avait été arrêté pour d'autres délits. Soulagement. Mais aussi pitié. Il a besoin d'aide. Pas de haine. Pensais-je. Notre vie s'équilibra. Travail. Elliot. Ami. Mais une nouvelle épreuve, mon père tomba malade. À son chevet. Il me confia, je suis fier de toi. Fils. Vis ta vie. Des larmes partagées. Romain fut mon pilier. Sans lui, je m'effondrerais. Les saisons passèrent, apportant calme et tempête. Paris. Éternel. Témoin de notre évolution. Elliot grandissait. Nous appelant, papa. Une famille atypique. Mais aimante. Pensais-je. Le cœur gonflé. Pourtant. Un secret enfoui ressurgit. Romain m'avoua avoir eu une brève liaison pendant notre séparation. C'était pour oublier la douleur. Le choc, encore une trahison. La rage m'envahit. Comment as-tu pu, hurlai-je. Il pleura, j'étais perdu sans toi. Comprendre ou pardonner? Mon esprit tourbillonnait. L'amour n'est pas parfait. Mais mérite-t-il ça? Nous consultâmes un thérapeute. Déversant nos peurs. La confiance se reconstruit. Dit-elle. Petit à petit. Nous guérîmes. Le pardon est une force. Réalisai-je. Un voyage en Provence c'est la notre renaissance. Chez la famille de Romain. Réconciliés. Des vignes. Des rires. Là. Nous renouvelâmes nos vœux en privé. Pour toujours. Murmura-t-il. De retour. La vie reprit. Mon cabinet accepta pleinement mon identité. Promouvant la diversité. Romain publia son livre. Un succès modeste mais libérateur. Mais une crise finale approcha. Elliot, à l'école, subit du harcèlement pour avoir deux papas. Ils disent que c'est pas normal, pleura-t-il. Notre cœur se brisa. La société change. Mais lentement. Pensais-je. Furieux. Nous affrontâmes l'école. Militant pour l'inclusion. Romain parla publiquement. Devenant un porte-voix. Moi. Je soutenais en silence. Puis osé, une interview sur notre histoire. La visibilité apporta soutien. Mais aussi haine. Des menaces anonymes. Pourquoi nous haïssent-ils? Me demandai-je. Terrifié. Un soir. Un incident, une pierre jetée à notre fenêtre. Panique. Romain me serra, on ne se laissera pas intimider. La police enquêta. Mais l'angoisse persistait. Nous envisageâmes de déménager.
Mais décidâmes de rester. De lutter. Au milieu de cela, notre amour fleurit. Des moments intimes. Des confidences. Tu es ma lumière. Cyprien. Et toi? Ma force. Elliot s'adapta. Fier de nous. Mes papas sont des héros, dit-il. Puis vint le climax inattendu. Lors d'une Pride. Julien réapparut. Non en ennemi. Mais repentant. Pardon pour tout. J'ai suivi une thérapie. Stupéfaction. Romain hésita. Puis pardonna. La rédemption existe? Pensais-je. Ce geste libéra Romain. Son livre devint un best-seller. Inspirant d'autres. Notre vie s'apaisa. Anniversaire? Voyage. Ma famille nous visita. Acceptant pleinement. Pourtant. Une dernière épreuve, ma santé déclina. Un burn-out. Romain veilla. Me forçant à ralentir. Sans toi. Je suis rien. Guéri. Je réalisais, l'amour est un voyage. Avec des tempêtes. Mais menant à la paix. Les années filèrent. Et notre histoire devint un témoignage. À 40 ans. Nous regardions en arrière. Émerveillés. Elliot, adolescent, assumait fièrement son héritage. Mais un drame frappa, la mère d'Elliot décéda subitement. Choc. Romain effondré. Moi le soutenant. Elliot chez nous définitivement. Dans le deuil. Nous nous unîmes plus. La perte renforce les liens. Pensais-je. Elliot posa des questions sur notre passé. Nous racontâmes. Sans phare. Vous avez surmonté tant, s'exclama-t-il. Paris changea. Plus inclusive. Nous marchions librement. Main dans la main. Pourtant. Un dernier secret, Romain avait caché une dette de son passé. Pour ne pas t'inquiéter. Colère. Puis compréhension. Plus de mensonges. Jurâmes-nous. Notre conclusion fut paisible. Un soir sur la scène. Nous nous remémorâmes. Malgré les trahisons. Les peurs. L'amour a vaincu. Catétuc n'en VN, nous vécûmes heureux. Inspirant d'autres à embrasser leur vérité. L'amour, même imparfait, triomphe.